Хадубги гьаб нилъер гьанже 18-абилеб къо гьечӀищха выборазул къо, гьеб къоялъ, гьеб выборазда хурхун муфтияталъ бачӀун буго, жамагӀаталда цӀалилан гьаниб цо кагъат. Дица гӀурусалъ бугеб жо буго азул аб, цинги нужее цӀалилаха нуж гӀенеккалъухъ. Уважаемые братья, Россия является многонациональной и многоконфессиональной страной, где проживают около 25 миллионов мусульман, для которых созданы все условия для соблюдения религиозных предписаний. Мусульманская умма является важной частью российского многонационального народа. И мусульманам не может быть безразлично самое главное событие в жизни нашей страны, которое пройдёт 18 марта 18 года — выборы президента России. Участие в голосовании является гражданским долгом, проявлением наших искренних чувств к своей родине, заботой о её будущем. Мы живём в России, и в дальнейшем наше поколение будет жить в России. Только от нас, граждан России, зависит, каким будет будущее нашей страны. Гьеб жо буго гъозул хитӀаб нилъеда бачӀарабха. Цинги жибго балагьараб мехалъ, Турциялда ислам бусурбабазул хӀукуматалда нилъеда рикӀкӀунеб бакӀ буго, Сириялда, рахъ-рахъалдаги дол чагӀазул исламалъул рахъ кутакалда загӀипго буго, цинги хӀукуматалъ, цинги дол чагӀазе я как базе, я, мисалалъе, солдатазул нилъер магӀарулги рукӀаралъул Сириялда солдатал, цинги дол Сириялъул военниялда ругел солдатазе как базе биччаларого дозул чагӀазха. Дозул командирзабаз гӀарз бахъун буго нилъер Россиялъул командирзабазе, нужер бода ругел солдатал как базе мажгиталде унел ругин, гъол гьункъейилавун. Бугониги гьаз нилъер гӀурусазул цинги часталда как базе хасаб бакӀалги рукӀун руго рихьизарун, рузманалде инеги квалквал букӀунечӀо. Цинги Турциялъ гӀебедаги киса-кибего буго хабу имамзабазе вагӀза гьабизеги гьабун, хӀукуматал чагӀаз гьале гьаб вагӀза гьабизе кколин жецал жакъалде кьолеб бугоха. Жакъа нилъее Аллагьас рес кьун буго, шукру букӀине ккола нилъер нигӀматалъе. Цинги нилъеда лъала нилъер цере рукӀараб заманаялъ букӀараб заманги, цинги сон доба администрациялда данделъараб мехалъ, дов бетӀерас жинцаго Ражаб моцӀалъ, хириял моцӀалъ рачӀун ругила, цинги нилъеца цо дагьаб лъикӀаб квешаб жоялда гьоркьоб вахъи чӀвазе къваригӀун бугила абуна. Гьебги нилъее цинги цеве как барав чиясе гӀадлу гьабулеб букӀараб мехалъ, гьанже дол жалго доб Ражаб моцӀ бачӀун бугила абун нилъер ракӀалде щвезабизе дол районалъул бетӀер тӀамуравги Аллагьасе рецц буго. НигӀмат буго, Аллагьас Къуръаналда абухъе, шукру гьабунани цӀикӀкӀунеб жо. Цинги гьалдаса квешги букӀараб нилъер умумузулги иш. Цо Шамил имамасда кинаб къо бихьараб, гъосдаса хадуб щиб къо бихьараб, жакъа ругел 50, 60 сон барал чагӀазул как-кӀалалъе щиб квалквал букӀараб, жакъа бугеб гӀатӀилъи бихьулеб, щибаб организациялъ жаниб как базе бакӀ буго МахӀачхъалаялъ гӀемер щвараб мехалъ. Амма нилъер Дагъистаналда гӀадин Россиялъ гӀемер гъодин гьечӀо хоб. Мисал, Москвалда вучез как базе ккани, ялъуни данде босизе кколеб буго, ялъуни нухтӀа базе кколеб буго, пробкал жо ккани как базе рес букӀунеб гьечӀо. Нилъер МахӀачхъалаялде щвани щибаб уголда мажгит буго, щибаб организациялъ жаниб цо къваригӀелалъ ани жаниб как бал рукъ буго, шукру гьабизе ккола БетӀергьанасе нигӀматазухъ. Аллагьас тавфикъ гьабегиха.